Natũmanzĩe o mũndũ wĩkalĩte o silikalĩnĩ, o nake amũkwate mbau o ta mũndũ ta Kalonzo. Ta Kalonzo. Atamũka aina wathi wa Kalonzo, tũkathĩa twĩsĩ o nake no kwenda ũmanzĩe o Kenya o kyeni, nũndũ Kalonzo nĩwĩkalĩte o silikalĩnĩ ĩvinda yasa na rekodi yake ti nzũku. Ĩĩ. Iko ũu nĩna ũtanu, na ningĩ ngwasya, Bwana Kĩvuku, ĩkũmbĩ ya siasa ĩna ĩyenda kwĩkala naĩ nũndũ wa kũete ũla Mister Right wasya okĩte kũĩvya mwene nthĩ, no kwĩsa kwĩthĩa nũkwĩw'a woo aĩneena, nũtokwenda ũneenea andũ ma siasa naĩ. Nĩ sawa, Jackson. Na ningĩ yu waĩna kũete andũ ma siasa, ona ta wa kyumwa mũthelu yĩla waetie Kilonzo, nĩneewie aneena na weethĩie ngwĩw'a andũ asu metũtethya o kwĩthĩa no tũkwosa mũsakwa vo. Aya, nĩ mũvea. Katũnenge ũngĩ mwanya. Nthĩ wasya oka ũtũtavya ũla ũw'o, mũmanthĩe kĩvindi kyake na tũkũkomana na andũ ma siasa. Ĩĩ. Nĩmwĩsĩ mashabiki, kĩla mũndũ ndesa kwĩanĩwa nĩ, ve ũla ũkwĩw'a ayenda Kyalo, ve ũla ũteũmwenda. Ethaa vailye siasa. Kwoou ekai kwasya tũikaete ngany'a. Kĩla, ve ala, ĩĩ, ndwĩsa kwĩanĩsya kĩla mũndũ. Twose simũ ĩngĩ. Ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi, hello. Ĩĩ, mawĩo wa Tito. Ĩĩ. Ngĩĩnĩ mwatinda ata? Mwatikĩwa nesa. Ĩĩ, tyo iw'ĩ. Ndeto sya atongoi asu. Hello, Mũtongoi. Ai, ndĩvathi ata u? Hello? Ĩĩ, ngeto sya atongoi asu ona vala ndiũmwĩw'a nesa, ndĩsĩ kana mũndũ wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Ĩĩ, nĩtũkwĩw'a. Ĩĩ, nakwa nĩnamwĩw'a. Numĩte ngalĩko sya Kibwezi West. Oh, Kibwezi West, aha. Kibwezi West kũu kwa ũla sijaa wĩtawa Honorable Mwangi wa Mũtuse. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Sir Alex. Ah, wĩtawa ata? Point yakwa nendaa kũmĩputa across ĩvinda ĩngĩ, na kwa bahati nthũku network yakwa yĩthĩwa ĩilye naĩ. Ĩĩ. Na nendaa kwasya siasa sya Kenya syĩthĩawa silye naĩ, na nendaa kwasya ta mwene nthĩ, nĩnĩsĩ kana nĩ nani we nũsupport serikali, na nĩ support ya serikali na kĩtumi kĩmwe. Nũndũ serikali ĩno yosa ũtongoi ya Ruto myei ĩtatũ, Masilia nĩwe meilĩlilwe mũtwe. Na kuma vau, Ruto ndaĩsa ũnengwa mwanya ona wa kũimplement chochote single. Wasya ngalĩko ya America, Trump aitwaĩte syĩndũ ta mũvwavwanu, lakini at least nũnengetwe mwanya kenda within 4 years wĩse kwĩthĩa nĩwonie America atonya kwĩka. Lakini Kenyans, twĩnengaa mũtongoi witũ mwanya even ona single minute. Twambĩaa siasa twamina kura. Na kĩu kyonthe wĩthĩawa no corruption ya kĩsiasa. Na ndyĩsĩ kura ino syĩkũnwa 2027 sikethwa syĩkĩtata na sikethwa syĩkĩte va kĩnyuva, nũndũ nasisya Kalonzo, na nasisya Matiang'i, na nasisya ũla ũngĩ. Andũ asu onthe mokĩte kũvwavwana na mokĩte kũanwa, nũndũ vai kĩndũ twetelete kĩseo kĩtonya kwĩsa kuma opposition. Thank you. Kwoou mũndũ ũla wathĩa ũkwasya opposition ethwe e tayari kwondũ wa frustration, kwondũ wa frustration. Eka kwĩthwa na ĩvinda yetu mũno kwĩka masavu angĩ. Eka nendee kwĩka ma UDA, nĩkale vu kwa UDA, nũndũ ĩvo ngwona ve thayũ. Thank you. Siasa nĩ two term. Asante. Asya nĩ two term, asya Ruto anengwe mwanya wa kũthũkũma. Na ĩndĩ, asante sana nũndũ wa woni waku. Asya opposition vai kĩndũ. Aya, twose simũ ĩngĩ, twose simũ ĩngĩ ya kana. Twĩ simũnĩ ya kana, tũkosa itano, twĩtha twĩ sawa sawa. Twĩ simũnĩ ya kana. Aya. Twĩ simũnĩ ya kana. Nĩna simũ? Aha. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao? Wĩneena na mũndũ wĩtawa Stephen Mwema. Ona ũsu ndiũmwĩw'a kabisa. Ongela wasya. Nĩtawa Stephen Mwema. Ũ. Hello. Ĩĩ, wĩtawa ata? Nĩtawa Stephen Mwema. Umĩte va? Numĩte ngalĩko sya Masakũ. Ehe. Ĩkũlyo yakwa natĩ. Ĩĩ, kũlya. Rigathi Gachagua na mbaĩ ya Kĩĩmanĩ nĩ vena possibility ya kũũnga Kalonzo mũkono? Okay. Ĩkũlyo ya kelĩ. Ĩĩ. Nĩenda ũkũlya Kyalo Mumo, ũndũ twĩ kũunderrate Raila no kwasya ODM nĩ mbaanĩku. Ve na uwezekano wa Babu Owino kana Sifuna akauma ODM-nĩ nũkwata kĩvĩla vaa Ilovi? Aha. Ĩĩ. Thank you. Ĩĩ. Asante. Tose simũ ĩngĩ. Nĩwesaa mũka we. Kwa ala mũngũlalya online yathi va, yĩ sawa yu. Hello, Mũtongoi. Joseph, yoi. Mawĩo wa Tito nĩ ndĩ woka yu, karibu. Ĩĩ, nooka yu ĩ. Ĩĩ. Gen Z ĩsu ĩneew'a no Mũtongoi. Nĩwamwĩw'a? Nĩnamwĩw'a kwanza, nĩneethĩa no nĩ mũndũ ũkũelewa ĩ siasa. Weethĩa mbonge sawa. E sawa kwanza we. Na ndyasya ĩ. Laila ona enda nũkũie litaya, no litayĩie. Kuma ĩla walikile siasanĩ, ndaatw'ĩka mũsumbĩ, na asa ikĩvĩla yu ũkasya ũthi kwoo wĩthĩa kwĩ maendeeo. Ĩĩ. Laila nũsyĩmĩaa andũ make ona ate na kĩvĩla, ũkaitw'ĩ kĩsimo nĩw'aa, wĩthĩaa ona kwĩ malelũ me ũlũ. Kĩla kĩvo ĩ. Ĩĩ wonaa Gachagua, Gachagua ndũkone ta mũtumanu, we nũkwenda wĩse ĩthĩe na ayũmbe ke ĩvinda ya siasa. Ĩĩ. Wĩse ĩthĩa vaya na mbakeni, maingĩ ũ mbakeni vaya, no aunde silikalĩ, no aseũvye silikalĩ. Ĩĩ. Nake Laila ĩw'a aiasya akaũngamya o mũndũ, andũ makaũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ. Laila ĩwene va, endwa ate na ayũmbe silikalĩnĩ, akendwa atevo atatonya ũthi kwĩka handshake. Ĩĩ. Kwoou andũ aa wĩw'a, nyie no ngwona vaa ũvĩnzaninĩ tũtonya ĩsokyengwa, nũndũ andũ aa maĩlĩte enda maumĩlilye mũndũ ũla ũketya kĩvĩla kya ũsumbĩ tene. Tĩkaekaa kũvithanĩw'a, nũndũ kĩla mũndũ easya nũkwenda, nũkwenda. Ĩla ve vaa ndatĩkaa mũthya, kĩla mũndũ ũkeasya nĩthi mpaka elevenĩ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ ithyĩ tĩkenda tasyengwa na tĩkenda tĩte na mbiki, tĩte na ũweso. Kwoou nĩasya kembwa ĩ Kalonzo, masya ĩ Kalonzo, tĩmanye ĩ Kalonzo mpaka ndatĩka ya mwiso. Kembwa ĩ Gachagua maemanwe tene, nũndũ makaemanwa ndatĩka ya mũthya na vayambĩĩa kũumangana. Ĩĩ. Na tĩya. Kwoou maĩlĩte ũtangaasa tene mũsimamo tĩ ĩmwe. Thank you. Aya, simũ ya mũthya, nĩ mũvoya mũno mawĩa wa Tito, twakwĩw'a nesa. Twakwĩw'a. Ya mũthya nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Yes, mwatinda ata? Nesa, ti ũw'o watinda ata we, wĩtawa ata na umĩte va? Ndindĩte nesa, ũnenetaa mwana wĩtawa David Mũsala kuma Katangi vandũ vetawa Yũmbũnĩ. David. Ĩĩ, kya mbee nĩ kũtũngĩa atongoi asu mũvea kwondũ wa ũvika vu kĩsesenĩ kũtũwakilisha. Ĩĩ, na kũmea twĩthĩe ngwatanĩo ĩvindanĩ yĩno, ene nthĩ ala me kũu isionĩ meteele maendee. Kwoou, kĩla ngũmakũlya ti tũkwatane vandũ vamwe onetha vailyĩ ata. Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ ngĩa Mheshimiwa Mbonge atũkwatĩe vu ta leader waitũ wa youth kũu Katangi ata. Ĩĩ, na twĩ vamwe nake mpaka 2027. Ĩĩ. Aya, ĩthĩwa wĩna kĩwĩoo kĩseo inyw'onthe. Asante. Lois, wĩna simũ ĩngĩ vu twose? Nũndũ Sunday twĩ ya mose. Etha vena simũ no ũnenge. Nona isyoka nesa. Ũkanenge ingĩ ilĩ twĩka nesa. Tiw'o? Hello, Mũtongoi. Mbili pekee. Hello. Nĩnena nao. Mimi naitwa Peter kutoka Mombasa. Unaitwa nani? Peter kutoka Mombasa. Peter wa Mombasa, karibu sana. Mimi hata nimeshangaa sana Erastus. Na huo Gen Z mwenzangu. Nani? Huo Gen Z anaitwa Bonge. Umeshangaa sana naye, kwa nini? Sasa, ile watu wanaumia matesti, watu wakienda, kwa nini hata anapata karatasi peke yake, hakuna pesa yote? Alafu yeye anaongea kuhusu ati sijui 2027 Ruto tena. Huku kwenyewe tayari huku Mombasa, hata ODM yenyewe sahii ya yumba yumba, haina nafasi tena. Huyo Kingi mwenyewe ni wa baa, hana nafasi tena. Mwenye anatamba huku ni Kalonzo. Kalonzo. Yeye ndiye anatamba huku. Okay. Ukienda kila mahali, Ruto one term, one term. Sasa mimi nashangaa anaongea kitu gani? Safi. Shukran. Asante. Salimiana sana Mombasani. Haya, asante. Asante. Aya, simũ ya mũthya. No siwe no kwĩw'a Kĩkamba, lakini kwa kĩneena nĩo kĩna vinya. Mkazi wa pwani. Na sikianga, lakini kutunga ndio hawezi tunga. Asante sana watu wa Mombasa. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Nĩnena nao. Mimi na Samson wa Makau kuma Kitui Central. Kitui Central, mwĩasya ata ku? Kitui Central nĩ kũseo. Ĩĩ. Ũmwe ngwenda, ndikwenda kwasya ĩ. Ĩĩ, no, eka kwĩyĩthukĩĩsya we. Hello. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Mũndũ ũkwasya kana Director wakwa kwĩosa kũeke kĩndũ kĩmwe, ũkũne simũ kana ũyĩthukĩĩsye. Wayĩthukĩĩsya twĩsaa ĩw'ana. Nengene replace na ũngĩ ĩndĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, mwatinda ata? Nesa tu iwe. Nĩ Mwanza kuma Kitui. Wĩ Mwanza, karibu sana. Ĩĩ, nenda moja kwa moja, yu vaa Kitui. Nina State House. Ĩĩ, State House. Nina affordable housing. Aha. Twĩna stadium. Ĩĩ, Thokwe. Twĩna Uma Dam. Uma. Twĩna valava kuma vaa Kitui town mpaka Ĩthokwe ku stadium. Ũũ Ruto akavĩta. Ruto nĩ two term. Kitui si mwasya two term? Nĩ two term. Ti, nĩ two term. Alafu nĩkũlya ĩ. Ĩĩ. Ũvoo wa opposition, vaingwa kadi mbithe. Vaingwa agenda. Vaingwa agenda opposition. Vaingwa agenda. Asante. Ũvoo wa nake Raila. Ĩĩ. Nake Uhuru. Ĩĩ. Uhuru bado ndambilivea kana kana ka kuma background ya kĩmasikini no kekata no katongosye. Ĩĩ. Mpaka ũmũnthĩ ona wo bado. Ĩĩ. No anangie uchumi, ũsu ekana nake. Ndailoneena. Raila ndesa make mistake ya kuma vala ĩsu aka make mistake nene mũno kũlea support Ruto. Ĩĩ. Ruto akoka avalũke. Ĩĩ. Na mevalũka na opposition. Ĩĩ. Na ethĩwa thĩnanĩ. Ĩsu no ĩsinga wendesye. Ndesa kuma vala ve Ruto. Asante, Mwanza. Kĩla nĩngũkũlya mwana ũsu wa Gen Z. Ĩĩ, mũkũlye. Nũndũ nĩw'aa nĩtwavingũkie metho, na tweethĩiwe nĩtũkũneena kwa niaba ya Gen Z. Kũeneena nesa. Nĩtamarealize kana nĩ ila manekaa protest sya maandamano, nĩ kana nĩ ta matũmĩkaa. Nĩ ta mandrive agenda ya mũndũ fulani, na nĩ ta mamanyie. Ĩĩ. Ĩĩ, atũelesye vu nesa nĩ ĩkũlyo ngũmũkũlya. Nũkwĩtha mandrive agenda ya andũ a Afrika, Uhuru Kenyatta, nũndũ tu twalika aisye lazima meve koti. Asante. Na nĩtwetwaa twĩ na rumors kana kwĩsilya kana kĩndũ kyu kĩkĩte kũorganiziwa na andũ fulani mevithĩte, lakini mesĩla kũũ kwĩ syana nini sya ma Gen Z, si drive agenda yoo, ii syana itoma. Nũkwĩtha angĩ nũkwĩtha manarealize metha mekaa ũtũmĩka. Ĩkũlyo nĩ alafu nĩmoĩvie. Thank you. Mũvea mũno Mwanza. Nĩ ĩkũlyo yakwa, asante. Thank you, thank you. Mwanza ti watũvingĩe Lois, tiw'o? Atũvingĩe, tiw'o? Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno andũ ma simũ ũmũnthĩ nĩtwate, tondũ vatonyeka nĩtwamwĩw'a, ndiminũkĩlĩlya kĩthũku ketheka kethĩa atongoi asu onthe, na wĩmea kana kũsindana na andũ ma UDA vai tofauti na kũsindana na fans sya Arsenal. Ndĩsĩ wĩmaanisha ata. Mũnyoke. Aĩ, kũvikĩa ũmũnthĩ, kũvikĩa ĩtina soma na Arsenal masindanga ata. Tikaĩte vo mwĩ 1-0 na mwĩsinda 2-1. Anyway, nĩsĩ mashambiki ma Arsenal vala mai maikwatĩka, ve mwana wĩ kũetawa mwene mũlĩo kana DJ Adrian Kavita. Ũũ nĩ ovisinĩ ngoka nĩvithĩte ndũkambone. Erastus atavya atongoi asu ma UDA nĩ nthĩ nĩmanoie, nĩmanoivie makengwa ngewa ya bottom up, ona Uhuru mĩthenya mĩvĩtu nĩwaisye vai wĩa UDA opposition ĩkavĩta kwakya 2027, na ĩndĩ ũno etawa Boniface Nzau kuma Machakos. Na ĩndĩ nakũtie ngalĩko sya mũtitũnĩ wĩ oku, ngalĩko sya Total. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, mũndũ ũkwasya ĩ, "Hi Erastus, kwĩ ĩkũmbĩ ndikomaa, kethĩa atongoi asu, ndavĩsye Mister Aga," pana. Ũtũmani ũsu mbana nĩ mũkũũ. Ũla wa oyu nĩw'o ũyũ. Erastus, kũũ ũmũnthĩ ĩkũmbĩ yĩ sawa kabisa, kethĩa atongoi asu onthe, my humble opinion, Honorable Kalonzo ajoin President Ruto, amdeputize 2027, then 2032 kwake ĩkeetha walkover. Honorable Kalonzo has this one last chance politically, otherwise akavalũka 2027 aretire for good. Honorable Kyalo Mumo amũtavye eke masavu nesa. Ũũ meũsindana nake nĩ Doctor William Ruto, na masavu ma siasa amesĩ 100%. Kya kelĩ, Honorable Raila avyaa SGR, ndyosaa roundabout. Kya katatũ, Honorable Moses Kuria is not on point. It is round one, no runoff. Maweu, ngalĩko sya Mbooni. Mwana ũsu nĩ Maweu, ngalĩko sya Mbooni, na atia ĩtĩ kĩvĩla 2022, ndisĩ kana nũkwĩsa ĩtia ĩngĩ 2027. We! We, ĩĩ. Ĩĩ, asu ti ene nthĩ. No mweew'a. Na ndinamina mawoni, nĩ maingĩ vyũ. Nĩnatata kũsisya noona thousands of messages. Sio wasyona vandi soma. Ĩĩ, nĩnasisya nakunĩkĩla. Na ũw'o waw'o nĩ kana kĩla kĩandĩkĩtwe nĩkyo wasoma. Ĩĩ, nyie ndisomaa kĩngĩ. Nũndũ nethwa nĩtonya kũsisya kwa vaasa. Ĩĩ, nĩsyaĩsye mũno ũisoma. Yes. Nĩwĩsĩ nĩkwĩthĩwa ve mũndũ ũtonya kwasya, ĩndĩ kotethwa isoma syake. Nĩna confirm mwene sila ũsoma. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ namina ũmanya kana nĩ ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV, kana nĩ andũ mavingũkĩte akili kĩsiasa mũno. Nũndũ kĩla ũmwe eumya woni wake kũlingana na ũndũ ũnũkwona maũndũ maw'ana, either for or against. Na kyu nĩ kĩndũ kĩseo mũno nũndũ twĩawa kĩsũngũ kĩla mũndũ nĩ entitled to his or her own opinion. Opinion. Na nũseo. Syĩndũ nĩ vakuvĩ inya kana itano nĩ kana wĩse kwĩthĩa my colleagues ona mo maweta o kĩndũ. Kĩndũ kya mbee, ngewa ĩla tweawa ya bottom up, ĩla fund yeetawa Hustler Fund, ũndũ yambĩĩe, ũmũnthĩ ndwĩw'aa mũndũ nũweta bottom up, ona vala syĩndũ ivĩndũkaa na ĩvinda. Isu ti ta wĩsiw'a mĩtũkĩ. Ve kĩndũ kĩmwe kya housing kyaneenewa mũno, Erastus. Housing, ona ala makwa Mũkuru nĩmaweta. Na nĩ kana nyũmba ĩno mũndũ ũimwĩa aete deposit ya 60,000. Nake mũndũ ũsu ũmwĩta hustler. Mbee, ĩ 60,000, either ethi kũthoosya kyaũ nĩ mũũnda kana nĩ kyaũ. So it's difficult. Ĩ timing twasya ĩ, affordable houses nĩ good idea. Yĩ katika ĩla Vision 2030. Lakini timing nĩyo ĩtonya ĩthwa ĩna challenge. Kũu nĩnamba kwĩw'a ĩ percentage ĩla nene nĩ kwasya veona ka challenge katika housing, ĩsu nĩ kũwetwa. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ kĩĩ kya Gen Zs. Ve mũtumĩa ũsu waweta ndatĩka ya mwiso nĩwakũlya young man va, mheshimiwa, kana kotetha matũmĩkaa nĩ mũndũ again personal. Nũndũ kuma ĩvindanĩ ĩla Gen Z mookĩte na mwaki mwingĩ mũno, yu nĩtũkwĩw'a mũndũ ũla walilĩtwe mwetawa nĩ Kasamueli. Nĩwalikile vandũ vetawa ODM. Yu waeka ũsisya aũme taa nũndũ mwana wayo streetinĩ nĩwalikile UDA. Waeka ũsisya mwanake waĩ wa Gen Z wetawa Kebaso. Nĩ Kebaso kana nĩ Morara? Morara Kebaso. Ũmũnthĩ ndũmwĩw'a vandũ. Ona ici nũnakolile. Ĩĩ, nũndũ wa itumi ila ũnoonie. Na I can tell you ve mwanake ũmwe wĩtawa Ĩtumbĩ wa State House. Na moosa mwanake ũmwe witũ wĩtawa Chipukizi. Ala mekũwakilisha youth vae. Yu mwanake ooneka aw'ana ena kyeni kĩw'ana kwĩtha nũtonya kũincite andũ ala angĩ. Ũsa akanewa wĩa, ĩndĩ ũkesa kwĩthĩa yu nĩ waa. Kĩndũ kĩla ĩmwe twenda ũkũlya Gen Zs maitũ nũndũ nĩmanaminie ũtwonia kana yes, they can bring a change. Maikatũmĩke direction-inĩ ĩsu ya kũtũmĩwa, kũcompensatiwa kana kũcompromisiwa. Nũndũ wa kwĩthwa tweku nĩtĩkwaa, na itwĩ tũnambĩĩa kwona kyeni. Kĩĩ kya Moses Kuria, woni wake wa kwasya kana nĩvatonyeka kwĩna runoff. Moses Kuria nĩwĩthĩĩtwe e katika politics kwa ĩvinda ĩasa. Na yu pakaendwa issues ya pakaũngama andũ aingĩ, runoff nĩngũmyona. Na vau kwa runoff nĩvo ũkesa kwĩthwa ĩndĩ vena negotiation. Mũkamba ũla wakũna simũ, ũla ũtwĩthukĩĩsye watũma message. Nũndũ twĩneena na wasya ũmwe na lũga ĩmwe. Twathi twĩ aanĩku, tĩkaũmĩa mũno. Ĩndĩ twakwatana, twetha twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩtũtonya ũtetheka mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ũsu wasya ngewa ya Kĩtui, kwĩna development, kwĩna kyaũ. Wae Kĩtui, na ti vandũ vala vangĩ. Right? Governor nĩ wa Wiper, ũla wĩ vau Kĩtui. Menda kũkĩta kwenda nũndũ party leader witũ aumĩte Kĩtui, no ũndũ ũmwe na mekwenda kwasya ĩ, yu twenda kũi kũmũthilĩkya vae kwake. You know, vai ngewa ya kũthilĩkya, nũndũ wa kwĩthĩwa Kalonzo ti Kamba leader, he is a national leader. Ũkw'a ĩvindanĩ ĩla Kalonzo waĩ vice president wa Mheshimiwa Kibaki, nĩw'o twonie ma foundation ma Konza, nĩw'o twonie Thwake yeekiwa, nĩw'o twonie syĩndũ mbingĩ syeekiwa, lakini nũndũ wa kĩla kĩndũ kya yu ũkondulĩlye ndu nĩ kana, you know, nĩ kana tũkũne maũndũ. Na Kalonzo aisye, it is either ũtũseũvĩsye syĩndũ, ngewa ya ũbeg, kana ngewa ya ũkatũlike vala ũĩ. Kalonzo aisye no, na mũsimamo wake nũwetie. Wasya aisye, we ndesa kũsukumwa alike serikalini ya Ruto nĩ kana andũ make matetheke. There shall come a time that katiba yitũ 2010 ĩla yaetiwe nĩ the late Mutula Kilonzo na ala angĩ maĩ katika kaũ ũsu, na Akamba, a Professor Kibwana na ala angĩ, ĩnewe ndaĩa na development sithi kĩla vandũ, nũndũ nĩ haki yitũ kwata development. In fact, ũkasya vaa kwakwa Tũlĩmanĩ nzakũĩtwe, nĩthitwe nĩ fair, ona kũla nĩw'e mheshimiwa vaa ndingo nũkweta. Ona kũla pengine ũtaakwata, you know, nũndũ wa kwĩthĩla fairness. Nũndũ kwa hiyo nĩtũkwenda andũ asu, you must work for those people. Kwoou kĩndũ kĩla ene nthĩ neew'a makyene nĩ kana the united opposition, tĩmavoya mũno, nũndũ ataũsisya katika ona experience, ũtũĩka, na mũndũ avikĩte level. Kalonzo no wĩna that experience ya kwĩthwa e vaa mbee. Nĩmaisĩ nĩmekwĩkala nthĩ, ma negotiate. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya Akamba maitũ, nĩnĩsĩ isaa nĩsiendete mũno, na nũndũ wa kwĩthĩwa nĩtĩũmũneeny'a, na kura nĩsyambĩĩe kwosa, tafadhali twose ikura tondũ tũtaaosa. Wĩse kwĩthĩa nĩtwambĩĩa ũtalwa, na Gen Z ũtesa kwĩthĩa nĩmosa na matiũngama na demokrasia. Kwoou nye kyakwa nĩ kwenda kwendea mũuo nthĩ ĩno itũ nũndũ wa kwĩthĩwa ĩ mũuo ũtekw'o ve thĩna. Nĩ sawa sawa. Na ĩndĩ ũtesa kwĩthĩa andũ mainatũmĩka naĩ. Kwoou Mũkamba vala wavika w'onthe, tũngamĩe ĩtina wa Kalonzo Musyoka. Ona ũketha wonie kĩndũ ũkw'a, kĩndũ kĩla kĩtawa ila kĩi twambe kũekana nasyo. Nũndũ wa kwĩthĩwa twĩ Akamba, wĩ Mũkamba, twĩneena ngewa ĩmwe, yu tũikambĩe kwasya yu veekiwe. Nũndũ ona twasya ithi ũkathi vaa Kalenjin. Wĩsa kwĩthĩa andũ asu maneenete na wasya ũmwe. Wathi o vaa Mũrĩma wĩw'a maneenete, wathi vaa Nyanza nũkwĩw'a, you know, so ithyĩ ũkũtwĩka nithyĩ twaĩle kwĩthwa twĩ divided. Aya. Thank you. Aya, Mheshimiwa Nding'o. Kyo weew'a mwene nthĩ. No, neew'a mwene nthĩ. Na nenda kwasya, wethukĩĩsya ũneeni wa mwene nthĩ in a scale of 0 to 10, with their 8% they are with the opposition. 8 kana 8 out of 10, eh? 8 out of 10. 80%. 80%. Kana 80% mena opposition. Kana nĩmakwasya silikalĩ nĩendee nesa. Na kyu no kĩnakonfamiwe nĩ mawoni angĩ manaumiwe nĩ company, Infotrack. Infotrack. Ĩmasya 70% nĩmakwona tũendee nesa. Kũu nĩkwatya andũ nĩmeoneena ngewa mbingĩ, makasya silikalĩ ĩendee nesa, lakini mũndũ ũla wĩna ũw'o kana silikalĩ ĩendee nesa kana ndĩendee naĩ, no mwene nthĩ. Na no ala meũkũnaa simũ va. Ve ũmwe wakũna kuma Kĩtui asya Kĩtui mũendee nesa mũno. Kĩtui nendaa kũsũngĩa. Vau nĩvo nũkĩte kwa ũsu wakũna Kĩtui. Asya Kĩtui tũendee nesa, twĩna State Lodge. Naku nĩ tũta. Na stadium. Yes. Nĩenda kũmwĩa, isu nĩ right yaitũ kũkwata syĩndũ isu. Ona syaĩlĩte kwĩthĩa syokie tene. Whether twĩ opposition kana tũte opposition. Nũndũ Mũkamba wĩ Kĩtui nũkũnaa kula. Mũkamba wĩ Mombasa na wĩ Kisumu akũnaa kula ũndũ ũmwe. Na syĩndũ ila sinookie nenda kũtavya mwana ũsu waneena kana Ruto kũka kwĩka sherehe sya mashujaa vaa Kĩtui. Ekyũkũlw'a. 2023 twĩvingũa Border Patrol Hospital ĩvaa Kanyonyo. Twĩ na President vau Ruto na Ngavana Malombe. Yes. Na Ngavana nyie ngĩw'a na wasya wakwa amwĩa, President mantha one of these years wĩke o sherehe ĩmwe kũu Kĩtui. Nũndũ sherehe yeekiwa nĩyũkaa na some benefits. Kwa county. Na amũkũlilye vu na Ruto asya, President asya nũkamantha mũthenya na akoka. Yu kũka kwake kwaumanie na gavana nĩwe wamũkũlilye. Na kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo nũndũ kyambĩĩw'e nĩ former president Uhuru kũrotate sherehe sya national, yes, sherehe ino nĩ national. Kwoou tenda kwasya Mũkamba ndakew'e ta wĩkiwe favor. Nũndũ ĩla twakũna kula, twĩthaa twĩkũna kula tũkũnĩe mũndũ ũla ũkũlika. Na mũndũ ũsu aĩlĩte ũthũkũma kĩla mũndũ w'onthe. Na silikalĩ ĩthĩaa kĩla mũndũ. Kuma MCA ũla mũnyuve a represent andũ, nĩnyuvĩtwe kwa Vonza, na mũndũ ũngĩ anyuvĩtwe Mombasa kana Kisumu. Whether opposition kana ena UDA, kana ena ODM, kana ena Wiper. Silikalĩ wĩthĩaa wĩ silikalĩnĩ. Yes. Nũndũ ĩla budget ĩkwaanw'a nĩ National Assembly, yaanaw'a, yaĩlĩte kwaanw'a equitably. Na ndyaĩlĩte kwaanw'a ngalĩ ĩmwe ũkethĩa ĩna opposition, nĩvo vaĩlĩte kũtwawa markets, vaa vaĩlĩte kwakwa stadium, nũndũ andũ aa maĩ katika opposition. Kwoou nĩsyoke o kĩla kĩndũ kya kwasya kana nithyĩ andũ ala tũkũnaa kula tũnyuva atongoi ala matekwenda kwĩka ĩndĩ katiba kaĩle. Katiba kaĩtye malĩ yaanw'e kĩla vandũ ĩthĩe nĩvakwata maendeeo. Okay. Kwoou nĩasya, ngĩminũkĩlya, Moses Kuria nĩwaisye kana kũkethĩa na runoff. Nĩngwasya yes na no. Yes, no kwĩthĩe na runoff. Opposition ĩkai separate ways. No vethĩe ve mũndũ atamba ũkwata 50 plus 1. Lakini opposition ya unite ĩkethĩa nĩ round one na maisinda. Okay. Kwa andũ maitũ kĩla ndonya kũkũlya nũndũ ngewa syĩkatuma ti change leaders kana tikwata leaders ila nzeo. Kula ila ikwambĩa kwoswa ũnĩ nosyo syĩtuma tikwata atongoi ala matonya ũtũtongoesya nesa from the top down to the MCA. Andũ maumĩle kwa wingĩ mose kula ala mate na kula. Gen Z, ĩla effort maneekaa nene ya kũ demonstrate, oyu ĩtũngwe kulanĩ. Nĩngũkũlya mbonge vaa maneenanie na Gen Z ila ingĩ, mũthi mwose kula, mũkanyuvane. Lakini mwĩkaneene mũte na kula, nũndũ kula syĩ mũnenge atongoi ala mũkwenda. Thank you. Aya, mbonge kwaku. Thank you. Nenda ũsũngĩo. Wewe Akamba na twethukĩĩsya Akamba, na yu manenga mũĩkĩĩo wa kana tũ on the right track. Nũndũ mo mbene mo meũkũna simũ. Na ala angĩ makatũma message. Yes. Na tũkeka o good valuation in the right way, wĩthĩa vaa no 50-50. Nũndũ nũsĩ akũni amenda ũkũnĩa kwoo. Kwĩanana naku. Lakini yu ũyenda kũsinda in any race, nũele kwĩtĩkĩlana na reality. Nũndũ tũyambĩa discussion yonaa vaa Ũkamba ti ta ve mũndũ asya tũtama. Actually ona nĩ na nzika. Nũelewa? Na nyie ndũkolwe nyie nĩ o weka namo nĩ meana nelĩ. Kwoou paa tũkatw'ĩka andũ elĩ ma UDA na ũmwe wa Wiper. Paa ve mũndũ ũnywa kĩw'ũ. So that was not my talk. Nendaa ũsũngĩa kĩla mwene nthĩ waweta. Nenda mbisa na mwanake wa Kitui wakũna simũ asya kana Ruto nĩ two term. Na aelesya kĩla president wĩkĩte Kitui. Asya kana oyu vena stadium. Stadium ĩtaakwa since independence. Asya kana oyu vena state lodge. State lodge ĩtaaĩthĩwa kuma nthĩ twakwata wĩyathi. Na asya mena malelũ ala current government yendee na kwaka. Na the same Kitui, bado vena affordable housing. Na the same Kitui County, bado kwĩna empowerment program siendee in the same area. Twoka vaa Makueni, tũthi o vaa Chambalasi, Kĩkĩma, ve bridge yĩvu ĩnasumbũĩte andũ for very long time. Andũ makakuawa nĩ kĩw'ũ, makakw'ĩĩa vau. Lakini under courtesy ya President William Ruto, bridge ĩsu nĩnakiwe. Ũtaumĩte Kitui o kidogo, kenda wende, ve mũndũ ũkũkũlya, mwene nthĩ wa Kitui akũlya, nĩ sawa, state lodge, it's okay. Stadium, it's okay. Mwene nthĩ wa kawaida, etetheka ata? Nĩngũsũngĩa kũlyo yaku. Okay. Twoka vaa Masakũ kwitũ, twona programs sya government sikĩta siendee. Kwoou no ũseo ta Akamba, tweke kwona kĩla kĩndũ kyonthe nĩ minus. Na no ũseo tũkethwa na ngoo ya ũtũnga mũvea kũla kwĩ William Ruto. Nũndũ ala manaĩ vo mayaĩka syĩndũ sya mũthemba ũsu, is the one doing it. Okay. Ngĩsũngĩa ũkũlyo, ĩngĩ nakũlya about empowerment. Ve mwana youth wakũlya kana Yes. Ruto nĩwaisye kana aka support young people. Na akũlya, ũ Ruto asupportĩte young people na nzĩa yĩva? One thing, mũradi wa affordable housing nĩwavingũie youth mbee wa 4,000 mawĩa na makwata wĩa. Aya, ĩvinda ĩla kwaĩ na Labor Day, yanengetwe title ya Labor Mobility, na CS Alfred Mutua nĩwe waĩ in that docket. Ve mayouth maingĩ mũno mamanthĩwe wĩa nthĩ sya nza, na mathi na malika mawĩanĩ. Twoka sektanĩ ya bodaboda, oyu nĩtũkwona Mheshimiwa Kawaya, ũla nĩwe National Organizing Secretary. Wa UDA. Mathyũkĩte kĩla vandũ vonthe Ũkamba. Nũndũ mũndũ ũkwenda kũũtethya ndaũnengaa mũkate. Akwonasya ũndũ ũtonya ũseũvya mũkate waku. Na mathyũkĩte mainenge imwana sitũ sya bodaboda electric motorbike, nĩ kenda wĩthĩe expense ya mauta nĩyatheea. Okay. Na mota ĩno yĩnenganwa at affordable rate. Nũndũ wĩthĩe ĩkaĩvawa silingi 180 per day, mũndũ anaĩvaa mota 500 kana 400. Ateo ve challenge kĩla kĩ in that sector, na nĩkyo kĩnambĩĩiw'e Mwala kĩsiwe kana nĩ workable, nũndũ mota ĩno nĩ ya sitima, kwoou oyu vakwete kwakwa power stations, nĩ kenda wĩthĩe mũndũ wa mota akuana wa mũnyũ, kana akuana vaa Masakũ town, eivika vaa ve ovisi wa deputy governor, vena ka power station ũtonya ũsengyela battery yake vau. Kwoou kwĩ maũndũ ala maendeew'e mũno meũkũnia andũ ma mũika. Haya. Yeah. Mini na kĩ kya Kitui, ũla ũkũkũlya stadium, mo menda kĩw'ũ, menda kyaũ, lakini stadium ĩ Wĩsĩ yu, good. Na state lodge. Thĩna mũnene vyũ ũla tũnaw'o Ũkamba, ũmwe nĩ kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ nĩ sitima. Na kĩla kĩngĩ nĩ poor roads. Na yu twĩsokwa blame yonthe tũkamĩnenga William Ruto nũndũ wa situations ila syĩ Ũkamba. Syĩthĩĩtwe syĩvo since from the previous government. So Ruto is trying, vala wotata ta president, wĩthĩe nĩweka some delivery to the Kamba community. Okay. Ve kangĩ ka mũthya. Keva. Kaka, nĩnakũlw'a kana Ruto vatonyeka ata kana no asyoke kwĩthwa president. Na nĩendaa wĩsũngĩa. Na wasisya oyu ũndũ siasa sya Kenya siendete, na ũndũ opposition maendete, maĩ mesisya nĩmeochegwa nĩ Gachagua. Nũndũ right now, Gachagua akuĩte Kalonzo wa Musyoka. Nĩneewie vandũ ũnaneenie, and that's wrong for him to say so. Ayasya Ruto enda ũneena na Kalonzo, amũkũnĩe simũ. Yu, oyu Gachagua nĩwambĩĩsye business yenda ũta Ruto, yenda ũta Kalonzo, kũla kwĩ president. Na the same Gachagua ĩla waĩ deputy president, Gachagua ndaaũka Ũkamba, ookie Ũkamba sua ũmwe, ookĩte ũvanda mĩtĩ ũkia Makueni kwa mheshimiwa. Kwoou Gachagua ndena interest ya Mũkamba ngoonĩ yake. Kĩla kĩngĩ Gachagua aenda ũkengana nĩwe kingpin wa vaa Mount Kenya. Yet, kyama kyake kĩna any sitting candidate in power, na twĩna kyama kya Jubilee in that place. Kwoou opposition maeke kwenda kwona vaa ta walk, mekesĩla vandũ nzĩa syĩsaũvie. Hapana. Okay, okay. This is a toughest race. Na kĩla ndonya ũmekĩthya nĩ kana President William Ruto nĩ much concerned na Ũkamba, kwĩsĩla vala ve National Organizing Secretary Bwana Kawaya, and the truth is Ruto ni two term. Thank you. Na ĩndĩ atongoi, nĩona nĩ saa sita na ndatĩka 12. Yes. Kwoou tũkatũmĩa in the 3 minutes isu itele by saa 6 na quarter tũkamina. Ndeto sya mũthya, Mheshimiwa Kyalo Mumo. Maũndũ nĩ maingĩ twĩmina. Siasa ici maũndũ maingĩ mũno. Twĩmina na nengĩ, ũguo waw'o nĩ kana ĩ point nĩlikile. Aya. Na yu kĩu kya issue ya percentage, oilo twekova, nĩwĩsĩ yu, nĩ kavanĩ vakuvĩ ne machine. Na nengĩ nũndũ no nene tallying, oila yovo, you know, yu no ũseo mwanake kwĩthwa akathĩo o ng'ombe ĩla yake. Na yu ũu waw'o vaa 80% nĩmyone, lakini we nengĩ nĩ entitled, nũndũ wa kwĩthĩwa ndeto sya mũthya. Pe ola nengĩ vamũsyaĩĩsye na nengĩ. Itwĩkũmaa vala yose. Nĩ wa confirm, which is true. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda kũweta sya mũthya. Nĩ ũndũ nĩnĩsĩ ene nthĩ, o ũndũ masiasya mainesa ũkoma. Mũsumbĩ a support devolution. Okay. Nũndũ wa kwĩthĩwa nyie nĩ katika county government, my two term. Na delay sya mbesa ũndũ syũkaa kũya. Keka governors nĩ supported na mbesa ũndũ syũkaa kũya, wĩsa kwĩthĩa mũsumbĩ ndesa kũũngama in his own right kwasya ma MP nĩ corrupt. Na atĩatĩĩwa nĩ ODM MP nĩ corrupt. Kwoou kĩndũ kyu nĩ kĩndũ kĩnatũtelemile ithi ithyonthe, na kwona ũndũ mbesa siũtũmĩka State House, alimũ, o andũ angĩ ma kũndũ, youth, na tũnone ũndũ youth manaendie ũndũ vaneekiwe. Tũnasaanĩw'e mũno nũndũ vaa State House, kĩla mũthenya 60 million kũtũmĩka at the expense, keka yu andũ manengiwe mbeũ, mbua nĩyũkĩte kua, na ũkwati wa mbaĩ vaya ti mũseo. Keka andũ manengiwe mbeũ, mbesa ila itũmĩwa 60, imagine 60 million ikatũmĩwa Ũkamba wa Masaku, 60 million Kitui, 60 million Makueni sya mbeũ. Eka ngũtavye, tuna difference because at the end of the day, yu andũ na meĩa kũya, office nĩ challenge. So, nĩtũkũlya mũsumbĩ a make sure kana mbesa sya county nĩsyathea in good time. Nũndũ nitũtethasya mũno. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ, finally, nĩ tafadhali, twosei kura kwa wingĩ mũno vyũ. Yes. Na ivandĩ, nĩsyĩthĩa andũ aingĩ maina ivandĩ. Twose ivandĩ, na tĩthĩa twĩsĩ kana twaema kwĩ kũu, o ũla mũndũ ũsongasya mbuta vaa ĩũlũ nĩ ũtũkũna kyenga. Na nengĩ nũndũ wa vinya wa Ngai, na nũndũ ĩtĩvoyete mũno amwe maitũ, nĩ kana President Ruto nĩ one term. Okay. Vate nzika. Nĩ mũvea mũno, twĩvoya ĩ kyalo kĩĩ twendete kĩthe na mumo. Na ĩndĩ ũsu nĩ Kyalo Mumo, MCA mũnyuve wodinĩ ya Tũlĩmanĩ. Na nĩwa confirm kana we e two term. Yes. Mheshimiwa Ndingo, tũmine. Nenda kwasya, nĩtethukĩĩsye ũneeni mũseo wa mwene nthĩ, na vaa twaneena nesa. Isipokuwa Gen Z waitũ vaa nũkwenda kũtwaa Akamba kwa nzĩa ĩla matekwenda. Lakini nĩngĩ ti o woni wake. Nũnengerwe ndaĩa. Kyakwa kya ũkũlya no silikalĩ yeke kũ experiment na syĩndũ ila itatestiwa na kwĩtina. Ĩvinda yonthe ũkwenda kũete kĩndũ kya, wenda ũvĩndũa kĩndũ kana wenda kũete change, nĩwendaa kwĩka o mbola na kwamba kũkũlya mũno kana kĩndũ kĩĩ no kĩthũkũme. Nũndũ syĩndũ mbingĩ ila ũkwĩw'a Kenyans maasya tũendee naĩ nĩ kwĩkĩa syĩndũ itamba kũthi. Kwa ngelekany'o nĩ e-procurement ĩla ĩnookie oyu. Nĩyũkie yaete mathĩna maingĩ mũno nũndũ andũ aingĩ ala makũnaa mawĩa ma contract. Wĩw'aa kwĩa company yajaribu kũregister. Kaĩndũ ku kethiũũka, kathiũũka, kathiũũka, wĩthĩa kaĩsa kwĩka ata, kaikwĩsa kwĩtĩkĩla. Na no problem twĩ nayo katika county governments. Na isu nĩ syĩndũ imwe siũtuma silikalĩ yoneka yendee naĩ. Kwoou ĩla tũkũetewe syĩndũ ta county governments itamba kwĩthĩa syĩ practical kana sitamba kũimplementwa mĩtũkĩ, yĩthĩa yonany'a kana silikalĩ ti committed na maũndũ ma devolution. Kwoou silikalĩ nũseo ĩsisye empower devolution. Na nũndũ malikile na slogan ya bottom up. Na vaĩ bottom up nzeo ate devolution. Thank you. Kwoou tũsisye maũndũ asu. Kĩla kĩngĩ kya vata mũno. MCA mũnyuve wodinĩ ya Kwa Vonza Yatta, nĩ kũya Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui. Thank you. Aya, Mheshimiwa Thank you, bro. Kauntinĩ ya Kitui. Thank you. Aya, Mheshimiwa Thank you, bro. Tũmine. Kĩla ndonya ũtavya mũno andũ makwa na andũ ma youth. Vu twathi 2027, tũikarete kũtũmĩka naĩ kũ drive agenda ĩte nzeo. Ĩvinda ya maandamano Gen Z twatũmĩkie o naĩ nĩ one of the leaders na ala aingĩ moo mekwete kwasya nĩmeokitĩa ivĩla. Kwoou 2027, tũikatwae nthĩ yitũ kaũnĩ, lakini tũi tũkakũne kula na ũĩ na ũmanyi. Na twose kula, nũndũ tũte na kula, tũikethwa na vinya wa 2027. Kĩla kĩngĩ, atongoi ala mwĩ ivĩlanĩ, oyu ti ĩvinda ya evaluation ya 2027. Oyu nĩ ĩvinda ya any leader athũkũme mwene nthĩ, nĩ kenda 2027 eĩtya kula na reference ya kĩla weekie. Na ĩndĩ kwa andũ makwa ma Katangi Ward 2027, ngethwe leveni, tũkethwa vau, twĩvinyĩanĩa, twĩanĩe. Thank you. Inshallah. Thank you. Ũsu nĩ Bonke Peter, na ĩndĩ nĩ mũteti kuma Katangi, na ĩndĩ ti atongoi, ti mũvea mũno. Nĩ mũvea, nĩ mũvea, nĩ mũvea. Ve kĩndũ kamwe o kwa ndaĩa, o just 2 seconds, ĩũlũ wa ũndũ tũkwona Mũkamba aenda ũthokoanw'a kwĩsĩla mbunge sitũ sya counties. Waisye vaa Masakũ, ve na thĩna, twĩona kya serikali kĩ nthĩnĩ, na Kitui the same. Makueni matatĩte kwenda kũthokoany'a, lakini nĩtũtete kwĩthwa twĩ na mũsimamo. Kwa hiyo tafadhali serikali, ekanai na kũlikĩla atongoi maitũ ma mbunge sitũ sya county. Thank you. Na ĩndĩ Freddy vaa embea, jaribu next week ulete Manzo. Okay. Ve ũngĩ nĩtĩte angũlya eva FM. FM tũneenie kwĩ, FM tũneenie ndĩ ĩso. Na ambĩa kana ve kĩndũ wendee na kũminũkĩlĩlya next week on Sunday kana Sunday ĩsu ĩngĩ, nũmwona vaa ĩkũmbĩnĩ. Kwoou ala mũnakũlalya ende kwa Erasco walũngilye FM. FM yokw'o, ona Kyalo engũlasya FM aendie va. FM ekw'o no kũka mĩtũkĩ. Asu mũkũlya Mheshimiwa Manzo. No kũka we, o ĩvinda twakwata mwanya. Sawa sawa, eh? Twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Yes, asante, asante. Ĩkũmbĩ twĩkĩa koma. Kwoou nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Nding'o, Bonke na Mheshimiwa Kyalo. Nĩkwate yu mĩsakwa mwĩ nayo. Pure kabisa. Mbingĩ. Mwĩ sawa yu? Mbingĩ, mbingĩ. Thank you. Ĩkũmbĩ nũko ũkaema na mĩsakwa ĩkaĩ mavĩtyo mũno. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ otamene naitũ kumĩla twambĩĩe nginya masaa vu twavika. Ai, masaa masongie kweli. Ĩtwa Rasas Kĩthũku wa Nzomo nĩ na timu nzima ĩla yandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ. Nũndũ ĩkũmbĩ nĩ kwĩa ĩthaa ĩ ya timu nene mũno ĩla tũtetheanasya kwaĩlya ĩkũmbĩ. Mũkũni wa visa vaa studio etwa Kelvin Mwau, na ĩndĩ director wa redionĩ. Lois, ũmũnthĩ redionĩ kwĩ ũ? Twĩna mũndũ redionĩ, nũ? Alfred. Ũmũnthĩ Makulovu athũkũmĩte redionĩ na akathũkũma online. Aĩkĩĩthya kana mĩtambo yĩ sawasawa ngalĩko ya YouTube na Facebook, etawa Makulovu kana Alfred Mwalũko. Na ĩndĩ aĩkĩĩthya kana redionĩ Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ director wa TV ta kĩthĩo nĩ Lois Mũthama, na ũla waĩlya mavisa nesa ekĩa graphics, wesa ĩthĩa maũndũ me sawasawa, etawa Joshua Kitwa. Mwandĩki na livota wa ĩkũmbĩ ya siasa story, kana ngewa ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, etawa Benjamin Mwaka kuma kauntinĩ Ilovi, akwĩkĩa maũneeni ma atongoi ĩũlũ wa topics isu twaneenea vaa ĩkũmbĩnĩ, nĩ kenda wamanya kĩla tũũkoneenea. Ĩkũmbĩ yĩthaa ĩvangĩtwe nĩ kenda wĩsĩthya maũndũ me sawasawa. Nake ndeleva ninye, twĩthĩane wakyumwa ũkĩte, twekĩwa yĩĩ, twĩ na atongoi angĩ kĩvathũkany'o kwa oyu, tiwa nesa.